güzel geçti. Bunlara kupa vermiyor. Hak ettiler ama, hak ettiler. Tüm yarışmacılara söylüyorum bakın artık bu adamı devirin yeter artık yeter. Çok uğraştık çok uğraştık. Tabii Latife Alaaddin abi hepimize örnek oluyor kendisini tebrik ediyoruz. Bravo. Evet, bir resim alalım. Alaaddin Usta bu tarafa bakar mısın? Evet, Mehmet abimize doğru bakalım.